lah kaba ini. Cik urang tambah rancak dah kini. Go. Anu, gue. Eh, lah sakadang iko tak gendong juo ka den leo. Deh, cari lapang. Papang, dang. Tokok daging kapalo malam. Abang bertato. Ba dak batolong adik, Bang? Hah? Caliak anak aku, ha. Mintak gendong taruih ka adik. Barek adik abang bertato, barek. Panek, Bang, panek. Panek, Bang. Tu abang ini. Caliak adik, Bang. Baa Bang cari-cari jinyo, Bang? Sobok tu lah, sobok. Hah? Sobok. Eh, digeser-geser kan sobok ni. Masih ado raso, Bang, kayaknyo. Raso-raso ah. Ko bukti, Bang. Nah, kecewa adik dak, Bang, kok takah ko, Bang. Kecewa adik. Kecek abang tato nggak jahat. Bunga namo dah. Lah nak. Lah nak. Kecewa, Mak. Kecewa. Buka sompang. Oh, dia dah mamangga-mangga. Eh, dia bang bertato baik. Tato nggak jahat. Dia ibu tidak datang. Bokok cari-cari inyo lai. Tu sobok tadi lah, Bunda. Sobok tadi lah. Basobok lah, jalan dah pencarian tu baru saja dah mencari Yohana Widi cek jalan sinan. Jan ketu jo, adik sayang. Jan ketu jo. Cak nan situ aku. Ya, tapi nyo lamak dicaliak, lamak di tu lah, dicigok. Jan lah adik mancak ape lah, Bang. Lah mungkin abang mancak ape lah dah, bel adik lah. Iyo, cek depo den apo ni? Apo? Hah? Lah cek-cek bang inyo. Ndak, apo? Ndak ado cek. Ondeh, iyo mah. Lah basayang-sayang abang ka inyo. Deh, deh lah makan ai. Awas kau. Gaduah-gaduah laki deh. Awas kau. Dak ado nan gaduah-gaduah dah. Nyo ngecek, abang. Den ko cek-cek laki deh, caliak kau. Jan dek gaduah-gaduah lah nyo lai. Lah. Cubo mau tahu den dah, mau tahu den dah. Cubo buruang-buruangnyo juo lah. Awas kau. Caliak foto-foto paja nyo. Ha! Bantuak iko bantuak akalnyo. Tergila-gila lah laki ni kau. Muko kau serba filter. Caliak lah. Di bantuak kau lah, iri kau caliak deh, caliak lah kau. Caliak deh kau. Di bantuak kau lah. Di baju sakik lah pusek deh mancaliak kau ah. Di bantuak kau leh. Di ajo deh mancaliak kau ah. Piyo rancak lai nak. Awas kau. Lecet kau. Bagaduah laki den. Oi, baru ah. Jan kau gaduah jo laki den. Iri kau mancaliak kacantikan den nan corak tu. Iri kau. Awas lah kau baleh. Awas. Jan nampe-nampe den. Alah lah, alah lah. Alah, nyo baleh. Alah, nyo baleh. Yo, kalau pesan dari inyo. Indak lah mah. Ndeh, nyo baco sajo. Kok baco sajo caranya? Awas kau. Den post foto kau nan bafilter-filter ka sado. Oi, sanak. Ado carito ciek. Ah, paja irinyo kacantikan den, irinyo kekayaan den. Rumahnyo se kadang-kadang kuciang nyo. Tanak yo tungku. Ndak tahu diuntuang. Ah, karajo apak maojek. Mati kau. Mati kau, den post den bagikan. Awas kau. Akil. Lalok lah, Kel, lalok lah, Kel. Pi cek Kel ka lalok, lalok lah. Oh, caliak rumah lah. Ha. Awas, ha. Bo tak juo ka baleh-baleh, cek deh. Assalamualaikum. Tek. Ini pesan banyak kau. Oh, Tek. Ah, Yang. Oh. Bo tang ngarai, Tek. Cik Amak bayia kredit baju lai. Kredit namo lai? Cik Amak bayia kredit baju jo kontrakan rumah lai. Apo? Ndak ado kredit baju den, ndak lunas kredit baju den. Cik Amak suruah mintak, apo, bayia kredit baju lai. Oh, yo, kuciak tingga lah. Akil. Nah, buka baju lah, nak. Bagian baju lah, nak. Kita bayia lah awak lah, nak. Kita bayia kredit lah, nak. Kita lah, nak. Lalok lah, Akil, liak. Lalok lah, Akil, liak. Ko baju ang. Ah, boleh, Akil. Cek apa, ni, dia nak kau bali baju dia lah. Jo, jo. Nah, nah, Ki. Lah, Ki. Yo, yo. Kok cipung jangan sajo dah. Tah, gilo, stres jo. Tah, dia lah. Payah buat si kaling. Walah, ciek. Coba lah. Ya, buah. Eh, apak, Pak. Pak, Pak. Jan nan ka lamak dek kau saurang dak. Lamak dek kau mambalian baju bambaruak bagak ka den. Lai ka awak bayia, Pak. Lai ka awak bayia, Pak. 6 minggu dak bayia-bayia. Lai. Baju salainyo. Lah bongka puyuak babaliak no ka urang. Lum ado pitih lai, Pak. Lai ka awak bayia, Pak. Lum ado pitih mangambiak-ambiak baju lo patang lah. Dah lagang-lagang kapalo ganduk ka sinan, ko lai ganduk. Bisuak bayia, Pak. Bisuak bayia, bisuak bayia. Den pijan-pijan mah, Rista, situ ka Rista. Den pijan. Kontrakan. Tanggal bara ni? 10 ah. Lah bara lah nenggak. Iyo, Pak. Angkuik salah barang-barang lah. Angkuik salah lah. Dan, Pak, di ma ka tingga lah, Pak. Wah, ado kampuang lah, Pak. Lah, memang dek status cek sabanta, kan? Iyo, laki aku nyamiak dah urang, Pak. Tu update status. Oh, dah. Oh, dah. Bang. Hah? Bayia, bayia, Bang. Ko laki kak? Iko bantuak kak? Iyo, Pak. Baruak sandak mangguik kinyo tu. Lah. Iyo. Dia maloyo kalang dia mancaliak siko lang tagak tiah. Tagak lang siko tiah. Sagantang itu inyo, Pak. Deh, susu nak dalam lambu-lambu laki kau lele kau. Jangan lalu kok disuruah tagak sinan. Dah ngopi tu dah. Jalannyo, Bang. Oh, elok, Pak. Kau dak kau bayia, so den pijan laki kau lah, dah kau. Jadi, Pak, bisa kami bayia, den pijan nambah tatu kah? Jadi, Pak, bisa kami bayia, Pak. Bang, caro lah, Bang. Hah? Caro lah, Bang. Ya, matilah utang nan cak iko lah. Kau lebih penting, wah, si Widi tadinyo. Hah, nanyo baleh. Onde, kau kecek tu dak ado make up. Yo, caliak lah kau. Beko den kirim video make up den. Caliak lah. Rumah kau semiskin, ha, dari kayu-kayu. Tanah itungku. Nah, dak ado kau nan kau banggaan, nah, kau sebansek. Pandai lah kau ngecek dak ba-make up, ba-skin care. Dia deh kau. Akil. Kil, lah nak, awak pai nak. Awak pai mintak video make up nak. Akil. Lah, pai lah, pai lah nak. Pai jo ami abi. Video-video apo? Awak lain singkap pun urang. Pai lah nak. No, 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 no. Eh, lewat lah dulu rumah. Halo, Moy. Lo di rumah? Ah, iyo. Awak ka pai situ, ah? Ah, iyolah, tunggulah kamar dek. Ah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka, buka pintu ko. Eh, lah, ya. Hei, Wi lah tibo, Wi. Masuaklah. Alah. Mari, kamar. Lah, usah kamar lah. Dak ado hidangan ko. Eh, tunggulah dulu lah. Ah, duduaklah, Wi, duduaklah. Deh, dak ado aia ko. Eh. Dak, heran wak nak caliak, sia namo tu bini si Sulah yang Si Rista tu. Iyo, di dak baco statusnyo. Ih, lai patang kecek. Kecek moi kan untuak sia lo gitu ah. Lai nyo hashtag, Mak. Ih, hashtag amai, Mak. Ndak tahu doh, untuak Iwik tu. Ih, ndak tahu wak ado yo nak ah. Patang tu tibo-tibo nyo inbox-inbox wak. Tapi dak wak baleh doh. Kiro sakik ati nyo post foto wak di Facebook deh. Ih, baa kok model tu bana muncuang tu, Wik? Ndak tahu wak doh. Dek apo ja tu yo, heran wak caliak ibo tak caliaknyo nak. Antah nyo. Tengok di rumah, Mak. Jadi video kan. Serba apo, make up, make up den. Mai. Oi, Mai. Oi, Mai. Oh. Alah, Makil, barek angkil. Mai. Oi, atu. Salang make up entah, Mai. Untuak ado video sini, ya, deh. Untuak ado video? Iyo. Oh. Eh, leh, leh. Eh, iyo, iyo, iyo. Entah deh, Mai. Iyo, entah, untuak apo? Untuak urang. Untuak urang? Nampak dek kau. Lipstik den. Mando kau, kau dak ado lipstik kau miskin. Ndak tantu dek kau. Ha, bara harago kecek kau ko. Aku anak kaciak ko, anak sagadang ko, lai tau kau harago bajuta-juta harago ko, nga, lai tau kau. Weh, mata bali di kau, kau miskin. Lai nampak dek kau, dak ado kau ado kan? Lai nampak dek kau. Kau lai tau kau harago ko bara ko, ha? Mata bali dek kau, kau miskin. Kau dak bisa manyaingi den nan coratu, lai tau kau. Lai nampak. Kau kecek kau. Ah, indak lo tau dek kau. Kau dak tau lo kan? Kan? Anu leh. Dak talaga sado ka kau di dodo lah, dengan ati kau. Kau cek lai, lai nampak dek kau. Macam lai. Entahlah cek mai, mano mai? Lah habis. Mano ke tadi, Mai? Ndak jadi sudah, entah. Indak pulang tu deh. Akil! Eh, ado je urang pakai tu lah, yo. Dah ibo awak caliak, Mai. Eh, mandeh, yo. Sian. Taruhlah, Akil, taruhlah, Akil. Kau bajuang. Cut. Action. Apa lagi? Kurang ajar. Payah barusaha nak gampang. Astagfirullahaladzim. Action. Payah barusaha si kating. Action. Oi, ganduk. Pak, Pak. Jan kau lemak dek kau saurang dah. Iyo laki aku nyambiak dah urang, Pak. Itu update status. Oh, dah. Oh, dah. Bang. Hah? Baik, baik, Bang. Ko laki ya? Iyo. Action. Iko laki ya? Iyo. Baliak sana malengah caliak. Tak ado yo, ini ke iko lah tatu. Aku saya tatu. Aku saya tatu. Action. Iko bantuak kah? Iyo, Pak. Baru saya nak mangguik inyo. Lah. Takuik lah. Dek, ande dia manduyung, gampang dia. Sangat tensinyo je, ya. Bala, bala, bala. Aduh. Lah, action. Dia laki bantuak lah. Jin, kau dak bisa manyaingi dia nan coratu, dia tahu kau. Dia nampak. Kau kecek kau. Indak lo tahu dek kau. Kau dak tahu kan? Dia tak tahu ko.